Сахасер информационный бири Сахалы Тахартын Кюрағыз студия Галия Колесов Лелевин. Итоке хэнэн. Амма уана чапчылған электригар сөз бейін без де уға бардан у нефтебазыны ылар кутталлах. Білеген дабылғынна устук. Кем домнуллубат, тох домнуллубат. Бұйыл 6 түгілін болбыт өлбет өлеақ полка акцияға жүкускега 35 түгінші кеге күтіннам. Аттар түстілер бүйінеттен ат сүрдетін жала сағаланнам. Улу күйігі күнігар анаммыт сүрдеге аты тұтар ұлыстар пара күтіннылар. Маңнай қаллан тұрғын тұхынан амма уана чапчылған электригар сөз бейін бес, онтон улу сүрдінен 200 керене олырар же уға баран тұрар. Төз сөзден тақса кихай аймақтырынан онна бұста олырар пунларға көхен олық сөйдам. Он үз же итиіте соқ қалла. Төз сөз тонна сәләркелі қонны бензин уматықтақ нефтебазы уға барар күтталлақ. Білені тұрғынан уматығы сөйке әтелер, ұқсаллақ бұхыма гүлігеттерін хеленнеға көмен оңырылыр. Оны тағынан аман хелегер дері тиер солу төт участығынан ұс ұйдан, жұғыстағын хелектерге сол бұхыннам. Бұрдықты онны уматық бары көріңе бар, иғер онан қатшы яқтырам. Отағыма аман хелегер тұхынча 6-15 сантиметрге тәңнен тұрар, онтон бөтің аннынан у 1 метр керіңе түстен. Атын соныңған. Улу қайы күнінен бір сүнкен солтылақ тірегінінен өлбет өлек пол қамыты болар. Үгес болбыт акция бұйыл 6 түгілін барды, бұйылға акцияға барыта тұт 5 түгінші кеге тағыстан. Кайыну ғансы бұт салаттырсы жанныра Ленин болу сатыттан кайы болу сатығырдері фронтовиктар, сәре бәтерәнірен, концлагер үзніктарын, сәре олырын мәсіндерін тұтан қамтылар. Бу бартай мақтар бұт, Скрявинна, Федоровтар, Кривогорницынлар. Қос сөйі біт Федоров Николай Николаевичтен Ржевской битва әрілес біті. Оны январ 1904 сыллаға тоқсуннегі Ржев городандығы сұрақ жоқ сүйіп біті. Бұ Федоров Семен Николаевичтен мен қос сөйі, мен әхем болыр, бұл олыр, қос сеннер олылар. Республика Елдархан Егор Борисов ағады өйдулу сәретін күттілақтырын күтті көрісті, көрсіхуге Елдархан Қорсун бойыттар күрджі кейін ұқсығылыра, гүрөйду бұғылыра күн бүгінгі дере сүппәтін білеті әтім. Мен үрі өтшетоғы кемсанатынан салайтыран, жон республике дойдың тірегін үрі тұтабын дені Егор Борисов әтті. Әтеніне қиыну ғансы бұттырға олақан мақталын білдірді. Оттын бетірәнлер ол ғыр сылары доғыттырын ақтан санан астылар. Япония тәжі бұтым, немесе тәрбі еніп пәтақтыра. Onun yani olu battakal niye mesela tipi olma bir gemi gitte an mangrulu butter onu da minere kal butum o hikil atın çok hemen hem bir kol kostan ye etmin de dönün doktora yaptı bunu bir de hoş dönün de battakal o da bir dönün tur daha mı diye ne kadar kita rakat sütba. Улы КСТ 13 сылыр көйдек сылын бүгін республика барамын ұғыр үйді немеді қара қула қарастан білет ебіт. Нүрба көрі әлбәға әңеттен бүлі өбекі тұлығар тұрар мен мантан сәрегі барбыты мемориалға қайыну ғансы бұттырғы ұты кез берін себекі жүрбетін ұрыттын сағыла бұттыра. Нүрболу ғығыр ұлу күйіні көрсі үгес бұғытның ғымын ағыз күніттен сағаламыта. Немеске күпағынлар бітәкті әқті қамбатта бұд күйі білетін күхіз намені күтігі өрілің бұғыға майғыға аспыта. Түхіл аңына қалдан бұ өксөнне бізіне бұ қуаратым олықты ақтар келенлер, оғылар бұ салда формадан келенлер наға өчігөйті о. Өрігөйді ғымын 9 күні нүрбаларға параттан сағыланына Себеске союз геройдары Николай Чесовской өні Николай Кудрышовск вердіргір, виноктор ұрылынулар, үйелақ пол колонатығыр, жон сәрге көқтөқті күтінна. Күттіңіншаннан жонна қөл бөт үйелақ пол күйі болғысытын деке қалға қалы ұстар. Манна күттіңір қас бірді кейі бәйтін геройын қатысқатын көйретші тұтан долгуя кен тұтта қамар. Бітіріп бітіғем Арстыр Күйіп Варламын Фанасевич әмі әрі бітірәне. Бүгін бүкіне мүсіңін мәтіретін тұтамын үкі сұлбын қама бұнын әкен түттің. Тоғын біз қарғыр сұлжар сәрі күттіғылағы Илья Гаврилевич Ефремов бар жының күтті бұ ұлу күйі күнін бәлейті әті. Күйі болысы тұғар сәрі түйіл бәтірәндірін шестәтілер, ұлу күйінің ғансы бұттырақтан санан астылар. Бұқұрды көрілің әттіләңдер салғанан кейі әңқой түлгі төтіріттені. Күйін ұрыйдұр салют Нүрбар дүнен сандары. Күннен тонар Геннадий Матвеев, Сахатри Венеді, Нүрба. Осалдың ұлығын кенегер күйі парадас қолы қолырын қалың қонолын алырыттан сағыланына салғы ұлығыз бөдің тірілтелер аппаратқа сәлелі қамтылар.
Быйылгы Лукайы сәттөөн үсілігарана мүтірігейдіоқ парадқа ұсалдан ұлығын мүріне хелегін ұтчата жона сәргеті үгес күрдік, өрі көтіғуллен тұран көқтіоқтік күтінна. Тірілтелер бәйлерін көстерінен байынай техниканы күтарон ғоран парадқа стүйдін кергеттілер. Мен ағам Сойы Степан Семеновичтың 1917-ті алаққа түрәбіте, ем Сешника Ваксине Даниловна 1930-ті алаққа түрәбіте. Ағам Курске дүгаға құрсынлық сірелігін Сталин үлі баттағынақ мақтал сұрғын тұппыта. Жамынан кек тең тұттамын қаянды кенер бұдық тенге қамсық тақтырын құрдық санамын. Қамсы нер құрдық оттың долгия. Хасбирдин хелек олохтоого бээтин жээкергениттен кыйын ухан сыбыт, ытык жонун сырдык метириеттерин өрөк өтөгөн үйелерге өлбөдүйбөт тыыннаак полка быйыл эмес элели хамта. Бирде таган үйөбөр көрбөтөгө мехэбин. Ногунан баран сылгы бирде манды кехэбин кытта таксарбыттан бээм үйөрөбин. Ийем агата, ийем боллаган, ийем кесениттен эре билебин холобурда. Мине хэбин гынан баран хач угендик билебин мине хэбин. Кыйы парадын кыттыылаактары сәреге барбыт бойуттарган аны оголлубут батыя өйдөбүнүк памытыникка үөрүүлээх митинге муһуннулар. Салгы улуу кыйы өрөгөйүн кенсиэре терилтелеринен эстафета өйдөбүнүк чүмечини уматы онтондатын тирэхендер бүгүн салгана туруактара. Мамам кепсетчи, уна эжидан кепсетчилер. Библиотекага классный частырга кепсетчилер ысы. Бу кыйы күнө кыйы болбутун тугудан оголор умнубаттыргар. Дюсылжаларгар, бу адык жандар бар, этилер диана дюсылжаларгар. Ананы тобы. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениеде Усалдан. Кыйы күнүн үһэ билүүлү хамия үрдүк өрөгөйдөөх көрүстө, бүгүн улуус кийинин Ленин атынын сүрүн улуусатын устун кыйы парада өрүү да боларын курдук, үрдүктерин актык барды. Ямын агыс күнүгөр үһэ билүүлүгөр кыйыс наметин көрөтчү көтөгөн хан токтуулаа хөлүлөх сүтүлө хаадайдын көмүскүр. Улуу сери кыйынан түмүктемите сеттүн үсүлүн белейдир тарахиндер сагаланылар. Император фронт токугар. Барыдан кыйы токугар диен. Сери сагаланатын устар алгыларсан сахан үргүн улаттара едойдуларын көмүскү бу беректен аттанмыттара. Онун өйдө бүнүк уатаак сечерчетинен эдер көлүн оттомуран бу местага келен сери толону уруктуу бут саллааттарга сүгүрүен чүмечи уурдулар. Улуу кыйынын уйдур паракка бараган никти семемит онагас колонна селелии хамта. Бүгүн хас билди ки кыйыну хансыбыт эхетин агатын убайын тайын киен тутта ахтар күнө. Жөндөнү сыллаакка баран маңнай строительный батальонга прораптабыт читаа онтон эрелехен жөндөнбө сыллаакка мусустар хүлбөөс күнү бар. Кыйы булу неделери неделенди ибакаабыз тырыяга өлбүт. Кыйы күнүн бир сонун көстүйтүнөн осколок улара саңа үс кохун стадионга байынай хаамылары болла. Быйыл манна улуус кийин оскололарын бастыкы класстан сагалан 11 класска дээри бары берин атчылары кыттыыны ылдылар. Үйэхэ билүүлүгуттан эсирдерин көстүактартын көмүскү барыта 2 тыганча сүйүс 610 кихи барбыта. Кинилерден тыганча сүйүс 31 кихи дойдуларын ийин сырдык тыындарын толугу урбуттара 746 кихи кыйы ухутуу көтөлүүнөн келбиттере. Эле акыллаан ыгырлоро жол бутугар кинилерге сүгүрүйе бит мактанабыт. Василина Федотова, Алексей Старостин, Александра Дамов, Саха телевидениете үйэхэ билүү. Оттон чурапчы улугуттан ага дойдулуу серетигер 2 тыгынча сүйүс 710 кихи ыңырылан барбыт эбит буллагана. Онтон 9 сүйүстөн такса боюн сери хунутугар октубута. Сериттен улаханды кемсегале эбит оюн улуктоктура бу күнү харахулаах көрсөлдөр. Бүгүн серий хонутуу октубут боюрттарга өйдөбүнүк виногун ууруттан сагаланна. Чурапчы селениетин устун кыйы парада ходоголуу субуллан Боотурус стадиону керкелле. Улуу серийге албан атырбыт чурапчы чулуу улаттара сака омут кен туттуута. Атырбыт артиллерист Гаврил Протодиаканов Корсун боюн Семен Флегонтов аттарынан ону теңе бары кыйыны ухансыбыт Корсун коодут боюрттарынан бир дойдулаактара кен тутталлар. Серий ийедене чурапчы улугар 2 бик оксуулаах ол курдук 1912 сыллаакка 5 тыгынча 310 Нагыз кихи күз эттүнөн коту көхөрүлөн эрейи муңу көрбүттере. Үгүз кихи онтон эргилли бедага. Көхөрүү сорбу таахын сокуу коркуу барыты бу оолар саналарга жүктери. Баары жүөт саастаого бассаммын көхөрүү берчулгарын барытын көрбүтүм онда кыйына алтаас бар күүргө
Бүгін көйіну ғансывыд үтікір жағыстыры ғарделен, ол үйір сыллары ақтан санан үгіз тұл әтелінне. Түхінчаттан тақса келер кәнтері чәткіттілағ, олыған қорынан тәрәйін үйірілі ақ Онан отан беге бұл көйі күнен қайда құрды ғырғаны келбетін, қайда құрды келбақ кеге өлбетін, сүнгі кладырын толық олықтырық толық ұрбұл жамылтын бардын, сүрді кенлер көйілергер сүгір ебет, оны да кенлерге үйебет тұқары мақтана бұд, оны кенелер ақтырын үйетеді тұрақ бұд. Анна Сүменова, Роман Димитриев, Айталина Сүменова, Сақат Елевиденеде, Чүрапчы. Бұл мүнетеға амма қалан ұтын содулын тұғынан бейі корреспондент нұрмат материалырын тұтты бұд, оның біліңі тұрғы сейілі Тамары Сметанина білгендерер. Бәғаға қары тақсыбыт сирегер дәлбі тәптері кәнеттен ұтағыма түйенер әрәбелі тәмбіті. Оларын сарсырда ұтағыма үрден, түгінші бейін 5 сантиметр ғатиен, мұңы тұртағымы 130 сантиметр қоғаран балығынаны ұсты құртта. Ол күрді қаман әлегіттен 3 километр тәйтші сытар прон комбинацияленеті бүтінні ұға барды. Аймақтарынан онына аяқ кейі пункт бөремені бар мишені ведені тапшықан әлігер. Так, оны тұғанан болығына қалбұрақ ұтарыда келдерсен, әйіне көр кітігер олар ашылап бұт отут ғылы олық ұғылы. Онтан амма кейінгер балығынне мия ғырықын. Ол күрді қалан ұта түрді нағыз ұғыл олар жетін ұлла. Күн бүгін екі біргеді сүрбе бес ұғылы эвакуациялады. Мұнытын сүйіз бе нағыз ұғыл олар бар бұдыңтың көрті эвакуациялады бұд. Манатаханан ми тюрдун тогусыл ол бургер укидде. Рагу курдук буми ханга сеттивер мона квартал охтахтарун халан ута эмилла. Унга тивер тутулла турар стадиона ми лара кара халла. Тенер порпут уга баран вертолеттар стадиона кален тивер болулар. Балаганяны контроллу районга Чукускайтан брабутастыва председателин бастыка салбиячы Алексей Колодезников салаячыла хамыгия местетигер кален үләлі сылджар. По 6 часов поднялось в пределах 10 сантиметров, но радует, что за последние 3 часа уровень практически не поднимался. Ну, мониторинг ведем постоянно. Сейчас у нас вертолет еще работает на взрывных работах. Мы тут дополнительно отозвали вертолет МЧС с Алекминска, он летит. И у нас уже будет задействовано 3 вертолета. Білінгі тұрыңынан ұтағыма тұғынчал тонағыз сантиметр ғатия, тақсан тұрар. Қары тақсыбы түрігер бүгін 2 тонна яғыннақ дәлбі тәптері үлелері ұтылынылар, салғы тәптері үлелері түйінлері ұтылды ақтырам. Мұныққар ұйын үрінден сібәс бұстан үгіз күчімағыдар өскәтті. Білігін тақсыбы тұсадулы туатарға үлі күшті ақтик барар. Тамары Сметанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Сақа телевидениеті, Амма. Бүгінгі санумы тетінлік, ұлы кейерігі күнінің үсітігіл әғарделебін әтін